Nou ranvers, nou briz sak malediksion ki kase e ki azir kont nou destin o nom de Zezi. Nou ranvers, nou briz tou malediksion ki kase e ki azir kont nou destin o nom pwisan de Zezi. Nou ranvers, nou briz sak malediksion kase ki azir kont nou destin o nom pwisan de Zezi. Ki Segner Papa Leternel to bengn nou de ta faver divinn set ane 2026, o nom pwisan de Zezi. Ki Bondie to revel nou bann sekre de perse pwisant, o nom pwisan de Zezi. Ki lesie odesi de nou latet li ouver par le fe, o nom pwisan de Zezi. Ki tou seki em, tou eman di teneb a linteryer de nou leker, tou bann lespri move, tou bann sorselri ki andan de nou lekor, ki zot sote mintnan mem, zot sorti o nom pwisan de Zezi, e ki zot retourn a zot lanvwayer, o nom pwisan de Zezi. Nou resevwar ladelivrans, Sintespri, delivre bann zam, delivre bann zam ki pe ekout sa bann live la, Papa. Delivre zot, Papa. Delivre zot Zanvie ziska zot Desam 2026. Ki zot pou al de lavan, Papa, ki zot pa pou bizin, Papa, travay san ki zot, kouma dir sa, zot travay pou nanye, Papa. Donn zot bann rekolt, Papa. Donn zot bann rekolt ki friktie, Papa, o nom pwisan de Zezi. Tous sa bann zam la, Papa, tou seki malad, Papa, detrir, Papa Leternel, tou bann zafer maladi lor zot lekor, lor zot lapo, lor zot bann organn. Redonn zot bann nouvo organn o nom pwisan de Zezi. Ki tou bann sorselri sote retourn kont sa bann sorsie la, o nom pwisan de Zezi. Delivre to bann dimoun o nom pwisan de Zezi. Delivre bann zam o nom pwisan de Zezi. Alelouya. Ki tou nou bann verti ki'nn et vole, li restore par le feu de Dieu. E nou remersi Bondie ki exos nou lapriyer. Alelouya. Nou gagn Lik, le sapit 10, le verse 19. Alelouya. Li dir nou, "Voici, je vous donne le pouvoir." Alelouya. "Voici, mo donn twa le pouvwar pou mars lor serpan e bann skorpion, et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire." Alelouya. Bondie donn twa pouvwar pou mars lor tou serpan. To bizin fer koumsa. Mars lor tou serpan, tou serpan. To kraze, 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 kraze. Kan to pe gagn problem koumsa, met sa, kraze. Papa, mo kraz tou bann serpan, tou bann skorpion, tou bann pwisans di mal anba mo lipie. O nom pwisan de Zezi, kraze. Alelouya. Bizin kraze. Nou kontigne. Sintespri, ed nou pou nou pa tarde lor bann esek pase. Ed nou pou fer konfians e depann de twa, pou fer nou avanse par le feu de Dieu. Alor, boukou zafer ki nou fer dan lepase, kelkefwa nou santi nou mal. Kelkefwa, vreman, nou rate. Pou momem, mo ti asiz, vreman, mo ti kapav priye pou mo frer plis. Mo ti pou vreman, mo frer ti pou la zordi. Mo kilpabiliz mwa. Mo kone se enn erer ki mo'nn fer. Mo ti bizin priye plis pou mo frer. Mo'nn panse mo frer li zenn. Mo prefer priye pou mo mama, mo papa plis ki mo frer. Me kan Sintespri dir twa priye pou enn kikenn, to bizin priye pou dimoun la. Savedir ena enn latak lor dimoun la. Alor, seki mwa mo'nn kapav fer alafin, mem mo sagrin ena so ler, mem mo leker fer mal, mem mo larm verse pou mo frer, parski li mo frer, li mo disan. Me mo pa le mor kouma sa papa Lola la. Mwa, mo'nn dir ki mo dimal, li pou bizin revey lemond. Mo dimal, li pou bizin revey lanasion spiritielman. Alor, to dimal ki to pe pase, fer ki manier to pa mor avan to ler. Fer enn manier to pa mor kouma Lola so papa. Lor la so papa, mo kone li tre difisil, perdi enn tifi, li panse kouma sa dimoun inn tortir so disan. Kan tifi la inn mor koumsa, sirman so nam pe kriye so papa, so disan pe kriye lazistis. Papa la pa pe kapav. Mo konpran li. Si linn mor dan labwason osi, mo konpran li, li pa'nn kapav releve. Me mwa, mo dir ki fode pa nou les nou, tou dimoun, fode pa nou rant koumsa, nou pou bizin konplet nou mision. Pa les bann sirkonstans de lavi ki lediab pe servi pou tourmant twa, anpes twa akonpli to mision pou to Bondie. Ki lane 2026, tou seki lediab ek so bann azan satanik, vedir bann imin sovaz, inn fer kont twa, kont mwa, ki tousala pa pou aret nou akonpli nou mision an 2026 ziska nou dernie souf lor sa later la, o non pwisan de Zezi. Nou deklare ki nou lavi, li reflekte laglwar de Die toulezour, ki nou determine a atenn lesiel, ki lesiel bat pou nou, konbat pou nou o non pwisan de Zezi, ki later, lefe, ler, zot konbat pou nou o non pwisan de Zezi. Alelouya. Tou pouvwar ki pe atak nou veikil de destin. Mo dir twa, kan to'nn reve ki to dan enn veikil e ki enn lot dimoun pe kondir sa veikil la, savedir dimoun la pe kontrol twa. Alor, nou pou priye. Ki tou bann pouvwar ki pe atak nou veikil de destin, zot antere vivan o non pwisan de Zezi. Tou prinsipote desiel, nou ranvers zot o non pwisan de Zezi. Bann tier de vizion dan le kan de notre vie, ki zot expoze e imilie o non pwisan de Zezi. Bann tier de rev dan lamezon de nou papa, de nou mama, ki zot resevwar le zizman de Die o non pwisan de Zezi. Bann pouvwar volan, bann pouvwar ki pe vol nou verti dan bann rev, ki zot ekraze par le rocher des âges au nom de Jésus. Rocher, comme Rock of Ages. An angle, se Rock of Ages. Amen. Tou bann pouvwar ki pe kokin nou verti dan bann rev, ki li ekraze par the Rock of Ages. Ki mo dir ankor la? Rock of Ages. Mo bliye ki mo dir mwa, o non pwisan de Zezi. Rock of, ofet, li reprezant Zezi. Mo bliye kouma dir sa la. Ki tou bann pouvwar, an dot mo, les mo dir li dan mo prop mo, an dot mo, tou seki pe kokin nou verti dan nou rev, kan nou fer bann rev, to bizin bien vizilan ek to bann rev. Tou to rev sinifie enn zafer. Eski to konpran? Savedir ki tou to bann rev, tou bann pouvwar ki pe kokin to bann rev, li Rock of Ages, Rock of Ages, li ekraze par lapwisans de Zezi. Se sa ki nou pe rod dir. Ki Segner to delivre nou linie de bann marsan di mal o non pwisan de Zezi, nou linie. Savedir si ena kikenn, ena dimoun ki zot vann nou dan lemond spiritiel. Savedir ena enn marse spiritiel kot zot ena, zot vann nou, zot aste nou. Savedir seki vann nou, zot gagn kas, zot vann nou ek bann lezot sorsie, bann sorsie la servi nou. Apel sa aste vande. Nou bizin priye kont sa marse spiritiel la. O non pwisan de Zezi, nou priye ki Lesegner delivre nou de tou bann marsan di mal, o non pwisan de Zezi. Ki Lesegner pirifie nou lavi pou enn promosion divinn azordi, o non pwisan de Zezi. Nou refize et enn viktim dan lager spiritiel. Kan nou pral dan bann lager spiritiel, nou pa pou bann viktim. O non pwisan de Zezi. Bann kondikter obskir de nou destin, ki zot mor o non pwisan de Zezi. Bann kondikter obskir de nou destin, zot mor o non pwisan de Zezi. Bann kondikter obskir de nou destin, zot mor o non pwisan de Zezi. ki sak ami ostil dan le champ de nou lavi, li expoze, li disgrace au nom puissant de Jésus. Tou bann kamarad dan to lavi ki pe deklar kamarad, ki Bondie montre zot, montre twa zot vre kouler, ki to kapav sorti. Ekout mwa, kan Bondie montre twa ki enn dimoun li to ennmi, to pena pou al rod klarifikasion ar dimoun la. Nek to bloke, to pa rekoz ar dimoun la. Pa donn dimoun la labous. Ale, me to priye ki Bondie detrir li, au nom puissant de Jésus. Savedir, me la, si enn sorsie, si enn dimoun pe fer twa dimal, eski to konpran? Aster la, si to frer, to ser, mo pa dir twa al priye pou li mor, zame mo pa dir twa. Mo dir twa, si enn sorsie, li pe deklar kamarad ar twa, par isi, par laba. Korek? Ki tou bann ami ostil dan le champ de notre vie, li expoze e li disgrace. Parski ena boukou dimoun, zot deklar kamarad, lerla ki zot vini, zot koz ar twa, zot rod bann linformasion, apre zot kamarad avek to ennmi, zot ale, zot al expoz twa ek to bann ennmi. Me zot deklar kamarad, zot tou zwe enn rol avek twa. Alafin, to pou trouve boukou, ena bann dimoun krwar se zot kamarad, alafin zot al enn fet, apre zot touy dimoun la. Zot fer swadizan li tonbe. Resaman la, ti ena enn madam, ti gagn ti bebe, e ki'nn arive so bann kamarad, inn avoy li pou enn baby shower. Zot kone baby shower? So, letan li'nn al baby shower, li'nn bien danse, li'nn abiye, li'nn met so long lake, danse, danse, koumsa, koumsa, fene to get li. Finalman, li vant la koumsa, li pe danse, li pe danse, vant la koumsa. So, apre ki li'nn fini danse, tou sa bann kamarad ki vinn fer baby shower la, zot touy li. Kan to gagn zanfan, pa fer baby shower. Ena dimoun zot fer, nou pa kapav anpes zot. Dimoun, zot ena move lespri. Fer atansion to zanfan. Fer atansion kan to ena enn nouvo kiksoz ki pe arive. Fer atansion, to pou koumans enn biznes, to pena pou dir nanye. To pou koumans enn zafer, to pena pou dir nanye. To pou al marye, to pena pou dir nanye lor live, lor TikTok. To pou al gagn zanfan, to pena pou dir nanye lor live, lor TikTok. To zanfan inn, let's say, to zanfan pe al parti, pe ale, to pena pou dir nanye lor TikTok. Dimoun pa bizin kone tou sa zistwar la. Laplipar dimoun ki reisi, se kan zot fer zot bann zafer dousman, dousman, trankil, trankil. Eski to konpran? Alor, apre lerla, bann dimoun dir, "E kifer li pa'nn dir? Kifer li pa'nn dir?" Be dimoun ki pa'nn dir la, li intelizan, li intelizant. Zot kone kouma lespri, kouma zalouzi dimoun travay. Sa bann dimoun ki trankil, trankil fer kiksoz la. Sa mem dimoun ki arive la sa. Eski to konpran? Alor, ena kiksoz to kapav dir, ena kiksoz to pa kapav dir. Parski bann zalouzi de zan, li kapav touy twa. Komie dimoun inn fer live, mo dir zot, sirtou dan bann lezot pei. Isi Moris, seki zot inn fer ek bann dimoun fer live, sirtou zot inn fer sa ar mwa osi, bann vwazin, vwazinn, zot inn atak mwa, zot inn zour mwa, zot inn vinn rabes mwa. Boukou live, to inn gete bann lezot madam ki ena gran, gran TikTok dan Moris, kouma bann dimoun rabes zot. Se bann lazalouzi de zan ki fer sa. Parski zot, zot pa kapav fer li, kan zot trouv enn dimoun pe kapav koze lor TikTok, enn dimoun pe kapav prese, enn dimoun pe kapav montre zot bann kot zot pe vwayaze, lazalouzi. Enn lot ankor, zot inn atak so zanfan kan li pa la. Amen. Seki vedir dimoun zot pa kapav trouv twa reisi. Bann deor ki zot fer, zot touy dimoun direk avek bann fizi. Zot atak bann zoli dimoun, bann tiktokez, tousa. Li koumsa sa. Mwa osi, zot inn atak mwa, zot inn trouve. Tantie Lil Moris inn trouv lager la. Zafer lakour tou la. Kifer, kan Bondie inn anoint twa pou fer enn zafer, dimoun pa pou kapav trouv twa. Dimoun pa pou kapav get twa. Li koumsa sa. Twa, seki to bizin, mo puzzle inn vini. Enn minit, mo dres sa puzzle la enn kout. Tu vois, dimoun pa pou kapav trouv twa reisi. Hein? Par exanp, li partou, kan koumadir to koumans enn, Let's say pa ti ena nanye la, twa to'nn koumans vinn vann roti. To pou remarke enn ti mama kat sink roti inn vini, kat sink marsan roti pe vini. Kifer, akoz to'nn fer sa, zot pou fer parey. To konpran, zafer la li koumsa. Kan pena li zot pa fer li, kouma to gagn lide, Bondie met enn lide, zot tou pe fer parey. Se lazalouzi. Lazalouzi de zan, li fer twa fer tou. Asterla, ena dimoun, zot kapav pe vann bann lartik, me zot lartik li diferan. To kapav pe vann enn mem lartik, me so bann grad li diferan. Sa pena zalouzi ladan. Me enn fwa enn dimoun dir, tou dimoun pe vann lor TikTok. Abe, si dimoun pe bizin zot lavi, twa to pe vann lor TikTok, kifer lot dimoun pa kapav vann lor TikTok? Li kapav vande, li pa enn problem. Si dimoun anvi aste to prodwi, zot pou aste. Mem si to pe vann 10 roupi, sannla pe vann 50 roupi. Si li pa anvi aste 10 roupi la, li pou aste 50 roupi la. Mwa, personelman, si mo aste kiksoz, si enn zafer tro bon marse, mo pa tro kontan li. Parski mo kone zafer la, si li bon marse, savedir bann defek sa. Mwa, mo kone, mwa, mo azir koumsa. Par kont, kan to aste enn zafer ki ase ser, so kalite li enn lot, to kapav servi li bien. Me kan to pou aste enn ti zafer, sipa 50 roupi, 200 roupi, bann sak, petet bann sak, petet bann, kouma mo dir twa, mo pa kone mwa. Me kan to aste enn zafer 25 roupi, 10 roupi, savedir so kalite pa bon. Pardon. To konpran? Li koumsa. Fode pa nou zalou kan dimoun pe fer kiksoz. Si Bondie anvi fer twa fer mem zafer, fer li. Si Bondie inn dir twa. Lazalouzi, lakonpetision, li pou fer twa rat to kours, li pou fer twa rate seki Bondie anvi donn twa. Nou deklare ki bann fors de teneb, li disperse par lalimier de Die, o nom pwisan de Zezi. Ki Segner to delivre mwa de mo bann ennmi pwisan, o nom pwisan de Zezi. Ki sak proklamasion de sanktier okilt, li travay kont nou lavi, li mor o nom pwisan de Zezi. Tou bann proklamasion de sanktier okilt ki pe travay kont nou lavi, zot mor o nom pwisan de Zezi. Tou bann lespri ki pe travay kont nou, ki zot mor, Papa, mintnan mem, o nom pwisan de Zezi, zot pa gagn drwa atak to bann zanfan ki lor sa live la e lor momem, o nom pwisan de Zezi. Ki tou bann enchantment, tou bann, kouma dir sa, tou bann sorselri kont nou disan, li redwir o silans par le pouvwar du san de Zezi. Mo dezaktive e mo anil tou bann profesi, hein, de sorselri lor nou lavi. O nom pwisan de Zezi. Alor, samdi, mo pa pou fer live, mo redir, mo pou avoy enn ti mesaz, de tout fason, ki samdi, mo pa pou fer live, ki zot kontign priye, e mwa, mo dir, napa depann lor dimoun pou priye pou twa, depann lor twa pou priye pou twa. E examine ki otour de twa. Par le sang de Jésus, to kapav detrir tou bann sorselri. Dans le nom de Jésus précieux. Napa nanye ki inposib. Au nom puissant de Jésus, ki Bondie beni twa, beni to travay, to zanfan, ki to reysi dan tou seki to ena pou fer. Au nom puissant de Jésus.